Dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer, gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf nuisar-euq luf-ur. Jarlif tiqdeuv-anr gui-awr nae ngaq-euq daefzir garkawv sarkir kaq maeq mawfnya arlawq iqnyir deuq maeqshi. Ngar khar siqnya-eu lof-aer ngaq nae khar noeqtaq-euq lof-aer, aryamq nymr nymr yur nae kaq ma arlawq. Tiqnan uicuiv cuiv-aer tiqpov cuiv cuiv-aer sarkir kaq dav ma laer noeqtaq-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr sarkir kaq-anr geufmawf-eu mae arlawq. Jarlif tiqdeuv gui-awr nae sarkir kaq maeq mawf mir-a. Yeqlaqmir yawhuiq 1 yawzaq 5-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Nawqma-euq uqma lafkhoer nawr maqcaevler minav-aer, nawq-anr ngar siqnya-awr, nawr maqdaef dovle minav-aer, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngaq-euq gharduq bingaeq dan-eu gharduq, nawq-anr ngar tserdov-euq ma laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif heudeuv-anr gui ngae arlawq ngaq-euq daefzir lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-euq daefzir ngaqma-euq uqma lafkhoer ngar maqcaevler minav-aer ngaq-anr siqnya nga laer mawrlar nya arlawq. Khoeruqtaf, ngaqma-euq uqma lafkhoer nae ngar maqdaef dovle minav-aer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr tserdov ngaq laer mawrlar nya arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir garkawv sarkir aqkaq ngaejawr-aq, ngar-aq, Gofdawq yaqlanr lafkhoer daefle-euq tiq ghaq pyeuf ma arlawq. Caermuiq guq ma arlawq. Gofdawq yaqlanr lafkhoer daefle-awr nae, Gofdawq yaqlanr lafkhoer jawrlaf-euq tiq ghaq pyeuf ma. Ngar Gofdawq yaqlanr lafkhoer daefle-euq maqkaq, Aqkaqzanr lafkhoer daefle-euq maqkaq, Paershuir yaqlanr lafkhoer daefle-euq maqkaq, Muqsiqliq zanr lafkhoer daefle-euq maqkaq, Paqliqsho-euq zanr lafkhoer daefle-euq maqkaq, ngar aqma uqma lafkhoer maqcaevle minav-aer, ngar aqma uqma nae maqdaef dovle minav-aer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr siqnya-awr ngaq-anr tserdov taq nya laer mawrlar nga arlawq. Aqmeq. Aqgeu gar daefle khawf ngir Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr tserdov taq nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr siqnya luf mae nyir deuq-aq arlawq. Ngar 4 khof 5 khof byan ngae, ngaq da bawqdaq bafler-awr nae, bawrtsanq-anr aqcawq nae diqsaef byov-eu mae arlawq. Iqnan keuvni maqghofle-aq siq arlawq. Khoer baqdanae ngaqma khawf saqlar, ngar khawf saqlar, ngar khof nyir ceuq-aer ghae ngae saqlar zanqlar-euq baqdanae, Gofdawq yaqlanr lafkhoer daefle-awr Gofdawq yaqlanr-euq pu-anr jawrluf-eu baqdanae, aqbawr Gofdawq deuq khaertae baqdanae, narha naeq-aer khawf jawr-ir haw-euq ma arlawq. Narha naeq-aer jawr nae sanqbof jir ya jawr haw-euq ma arlawq. Yawqjeq navluf-aq ngaq-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer garma shardawr naeqlaf-euq nga laer hageuf ma arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoergawr nae nar, narkhav jawr nae par ghofdov le nar, Paqliqsho pu tiq pu-anr jawr nae par huiqlar-euq ma arlawq. Arkhof 9 khof 10 khof byan ngae ngar Aqkaq sanqbof jawr-eu ma arlawq. Aqkaq sanqbof jawr ngaejawr-aq, saqlaq ghaq ngaq-anr bae heulof-aer aer-eu mae arlawq. Awr, sanqbof yawr noeqtaq nya nga, sanqbof yawr nya nga. Mircif jawr-euq khawf nymrcif bigui nar guipov jir nya nga laer aer-eu mae arlawq saqlaq ghaq. Saqlaq ghaq khoerlof-aer aer ngae, aqyuif aqtsu tiq ghaq heulof-aer aerlar-eu mae ngaq. Teunav jir maqnya nar, aqda-ir maqbaw-eu-aq, aqkuir aqlaf paf cuf-awr lawrbaq-anr bafbu-ir khawf ghaq taef-a laer aer-eu mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq-anr bae dawq maqmuiq-eu jeq ngaeq-eu gharduq sar tiq taq kar-euq. Arnyaf-euq khaqmae-anr sar tiq taq-awr nae, aqcawq-anr yaeqbawq-aer maqaer ni, aqcawq-anr aer doer-eu jeq maqngaeq ni sar tiq taq kar-eu laer, dawq heudawq sar tiq bif mawf nya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqda-ir maqbaw-eu sanqbof teunav jir maqnya nar, aqkuir paf cuf-awr lawrbaq-anr bafbu-ir khawf ghaq taef-a laer ngaq-anr aer-eu khoerghaq, jawrnan tiqjaw nyiq jaw ghae ngaejawr-aq, maqsaq deuv anq-ir gar, yaqbawr deuv anq-ir gar, lawrbaq-anr budzaq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqcawq-anr dawq ngaeq ngae sar tiq ya taq nga laer heulof mawrlar nya. Aqduimaf nae aer doer ghae-euq tsawrhaq khoerghaq, aqduimaf nae ngaeq doer ghae-euq tsawrhaq khoerghaq, aqdui nae janr doer ghae-euq tsawrhaq khoerghaq, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr ghaq zaqler-euq nar, aqdui khoertav keuvle nya nga arlawq. Aqcawq Kalizaq maqngeur-eu Paershuir zaqlanr deuq maqkaq, aqgeu jeq zaqlanr maqkaq, aqcawq-anr yaeqbawq-aer janr nar yawqha khoertav keuvle-a laer jan-eu mae arlawq. Khoer-aq aqdir keuvle nya nga nyir deuq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer dawq ngaeq-eu maqaer, yawdaef daef ngae maqaer, sar tiq taq kar-eu laer heulof ghaq bif mawf nya. Teumirnae sarkir kaq-eu tiqnan ircuf ircuf-aer ngaq-euq Facebook-euq paer-anr nae ngaeqdav ma laer noeqtaq ma arlawq. Teumirnae narhaq luf gaq-euq nyir yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Teumirnae iqnan-aq aryamq yawnymr nymr-aer yur-awr, heumyav-eu lafkhoer taef-aer sarkir kaq ma arlawq. Heugar naq ma arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.